Good morning everyone. Tini ni tei kaisa kwtal vlog. Tabuk no hoite chengwi tongo ar tini ang kisa phano sorry dui bwsa tak tamwi tongo. Oko 9 minute baki 11ta. Ama khe mai se paikha, babu khe phungai bwsani mai se Agartala lam rwkha. Twi kotor songna kisa kam tongo hwnwi. Twi kotor ni bwsala dasong phone khaio hwnkhe thangkha. Bo khe Kailabari aro thangjak tini to boba nono je miyan vlog rogo samani. Sakla bwsa no hwnkhe ama phungai thwi bwsai mai sarwi. Tabuk oro khatom bokoljak bisa bai thungwi tongo. Eko bisa bai thungwi tongo ar ani bisna nai nai gedi. Koi oro sari kangsa tikhlaijak ar mo hinkhe kuinano rwnai gift hinwi tini sari narwkmani para phalnai phainai thani. Aro ko oro bo ani blouse tikhlaijak ekta, duita, tinta, charta hinkhe ayang bo blouse tikhlaijak. Hwnkhe ko mo hinkhe norok je ano mina colour sari kandi hinwi samani second number o sarini blouse. Mai chai phai ama oro tak phatisana nai tongo. Tabuk mina colour sari to kanwi thangdi hinwi norok bo saka. Kintu je oi blouse plus buphuru kankha nono saka waini kankha waisa osa phuru je bosor paikha o bosoro osa phuru paikha tei parani bokhorok jala Kailabari o kankhaino o sari. Aboni pore tei waisa phano kanje ar blouse bo je aphuru tisamani tisamani no tini kanwi thangnai hinwi tikhlai naimani e blouse se ani sago chakliya. Amo yang kwnai mui tongo. Ang kok moton kanwi thangnai ang tini mina colour sari kannai hinwi ang pura uansugwi paijak. Tikhlai naimansi blouse ani sago se ongliya. Hwnkhe tak tamo khainai ang abono duniya blouse tikhlai naikha mina colour sari bai bu colour khapino. Mina colour to ko oro golden bai mina simi haya diba oro tei kuno colour kwrwi extra jodi kuno colour tongkha onyo kuno blouse bai phano matching o kamo tak hala bwswk naithogwi tongya da blouse khe blouse imo ang Bisram Monjo ani khoroksa jethini thani subrimani. Bo mo hinkhe bwskang mo hinkhe ukuluk ta khe yak tubu yagra yak khe sago debrani yak khe sakliya. Mo hinkhe debra do sakliya na hande. Ko aswk phai tei phai phaiya mo. Nang bwswk tai tongwi tong. Oro si phai tong. Yagra habu debra habya. Ar body o to hai phailiya no. Isi sigi hasi. Body o ani sago phai phailiya. Ukuluk tei huk si thepai male ani joto blouse o sob somoi no ang blouse subri khe ukuluk tei huk thepanai jat khe na khe abo si ukuluk tei huk si thepai maliya. Yasi chai rangul. Gap wngwi tongo, ahai joto wngwi tongo. Mane aphuru bwswk kerong tongmani ta bwswk sori phaijak. Kaijak sikla bo tei sori kwrwi tongmani. Kerong tongmani. Dine dine sori phaima phaima hai wngkha. Mo blouse simi si tong sio, chumui nainani mo khe Kailabari ni bosoro paimani. Chwng kuno mo kaisa try khai nainai, khe mo try khai jodi mo, mo khe to mo chumui thangna. Mai chai tongo ang khe tabuk, wngko gangla baja, mo hinkhe gudok, mo chinon gudok ya, pinki, muya gudok khaio, hinkhe kisa rohoka, abo yang tak mai chai tongo, dail songkha, miya je norok ama sari phaiching milok bosok helema nungmani, milok bosok noroi dail songkha ama tini. E thoi gudok mui tongba, mai tei kisa ok pungwi chai manano, aro oro hinkhe gangla baja. Sakla bwsano sare akonwi tabuk khe mutwi rwkha. 5 minute baki 1ta tamwi tongo khe ang khe twi rok tukuya kho ang tabuk video edit khaigana kisa. Ani sakla lori tongkha. Thujak. Ama khe twi tongna thangkha. Oko ano hande ani sakla bwsa khe twi chi bwchakha. Ang khe khwnai simi khaui tongkha, khwnai khe tini ang rabwi sina su. Khujuni rok khulugwi tongkha, jephuru thani o somoi phatsa kana hino. Ar mwkhang khe tini kuno phuila, just mwkhang sweet phai, mane twi tugwi phai, face moisturizer simi phulaijak o saka o compact dui thang sinai tini salo aswk makeup rok rwliya ta foundation rok. Ama khe kayang khwnai khwna thangkha. Camera thambe thambe ama yang thang sipai. Ang sindur khe puila ko. Sakla bwsa kisa se thusu. Bono muthui ang video edit khai video yakarwi. Twi tugwi haikha, twi tugwi phai pingi song thang si berai tongkha, ma phaima le se tongkha, mane pingi song no thamar karon khe borok ready de ongkha, bo twi thangnai hinwi songna thangnai. Baba de, bo sakla no bo ko. Chuyi kanji pekha chuyi, ke totan sikol, he. Gite yakung nopor. Yakung nopor kande te. Sudo tamo hingke sago ikuyo. Thangna phuru chumui talang sewano. Lajio nwng bangno. Nwng bangno lajio. Doti doti ready wngwi ar. Mai chanai hinwi ama thamani jaga ma bai ang ui o ko phai achugwi tongphaikha ang khe sakla bwsano ri rwkha. Ama khe chana achukha. Sakla bwsano khe Pinky thani kai haikha, ta khe bo bai ang photo bujaklai tong. Bo khe camera najak. Kajol sitrujagwi thangkha. Tabuk khe jamai nogo phai chwng achuklaijak. Ama khe to mai chai tongo, photo bujagwi phaikha. Pinky thani sakla bwsa tongmani, Pinky ta kalangwi thangkha, bo to mai chai paikha. Ama sai bwsa khe bo bai ang achuklainai hinwi tongo, chanani bagwi. Jamai ni nok tam tam ma khano no phunukha. Mo khe jamai ni suitcase. Ar mo khe TV. Mo khe jamai ni nok. Half wall ordek, paka ordek tin. Haiphano tola tiles bojak. Hao ko abo khe sofa kwtal. Ang bo sofa kwtal no achukjak. Ar mo hai khe khat. Suitcase colour aswk kharap wngliya, cholo. Tabuk khe chwng mai chana achuklaikha. Ar ama hai khe mai chabai thangkha sakla bwsano. Tei o nogo achugwi tong, je nogo chwng tei achugwi tongmani. Tei abono chathwari chai nogo thangna chao. Tabuk tamwi tongo 5:44. Newspaper tong, boma to bokha bail khe boi phano kalang bai ama rok. Yang achuk baikha, yang chwlani party, bwrwi party mix wngjak tabuk khe. Mai chabai ang khe suja yang gate phaijak phai paio. Ama khe aro sa suja aro sakla bwsani kwpalni kajol ani ro. Naithok sanja songwi tongkha satrai songnani. Tabuk se chwng nogo thangwi tonglaio ko. O babu. O babu, bo tini kisa phano mwnwi liya ama. Muktwi mayani bagwi se bo hayung bo tak dothin thonai nai sari khe. Babu bai da kisa kok golok golok khe salai tonglaikha sakla bwsa. Dotiri sisai thangkha. Gonda kaisa hasu. Ani bagwi bo muktwi mayani. Ke bai mwnwi ya kuno buya. Baba de, mwkhang simi sujaya koda ta phano. Jotono khulugwi paikha, mwkhang simi suna tongkho. Ani sakla khe olo bo khe laptop twlangwi tongkha aro. Twlang tonwi rijak ta o camera man nanani Kailabarini video rok, hwnkhe photo rok nani hinwi ang bo kisa photo rok bujai hai khe nono je phunukmani. Tabuk khe chwng phone no nukya, mobile no nailai tonglai. Tak tamwi tongo, ko 20 minute baki. Atta khe sakla bai ang khe hawan rok hojak khe ama buchini ang bokhorok saka tei achugwi nai tongo ta. Tei tamo khainai laptop kwrwi ba. Ar nai do miyan video nang onek jon onek rokom comment khaikha je lachikha hai hai. Jebo soito kok abo sanani kuno dino norok ta pichai di ukuluk ta usuli. Jebo kubui kok abono sadi. Khe ang kubui norokno saka je ang ayang Kailabari thangwi chai tipti ongliya, ongliya no saka. Tipti mane tamno abo buj ko onek jon sungkha tipti mane, mane chawi khap chajakliya, chawi kisa phano bwkhani moton ongliya. Abono sabo tipti hinwi. Ani jebo kubui kok ang abono sanai, ang kubui kok sana ang ukuluk usuliya. Hwnkhe tabuk khe chwng tei tamo khainai haikhe rokolai tonglainai. Abono ta ar horo to tai chwng mai chaliya, je aro chai phaimani ar jamaini chamung thikno motamoti thik tong. Chili! Tabuk khe mwnwi tongkha bwla samani nwswk. Bari thangmani muphun mwnwiya, kuno buya. Ha? Borok bangjai se bahai wngwi tongna na? Ha? Muphun mwnwiya, kuno buya, mwkhang kosom. Borok bangjakha. Borok bangjakha. Borok bangjakha. Chwng khe tam mwnwi liya, mwnwi liya hinwi. Kisisa thwi muktwi paiyani bagwi da hai wngkha hinwi tongo ta. Aro thangwi bui bai mung mwnwi ya kunu biyang. Hwnkhe mang achugwi tong si o. Tabuk khe nogo phai sari rok rwkha. Hwnkhe tabuk khe ang bai rok twi twi mwnwi twi twi tongwi tongo. Khe ani ri chum rok khugwi handi koi ang tonjak. Thamukjak ya kho. Mwkhang sujak ya kho ta phano. Chai hai mani tamo lekma hai ongkha khe borok bai tongkha ta. Ar nokno to phunukha ama sakang chai paikha. Pore khe bo bai ang chana achukha. Sakla bwsano kai chaiwi rokoi tongkha. Charwi mokol rwkha latrine rok de khaina hinwi. Tini latrine khaiya kho. Ayang hwnkhe tabuk 10ta 5 tamwi tongo. Ar tei kaisa kok nono sajaknai tongo, abo wngkha kaisa bad news je jamai kaijaknai, o jamaini bini nana thwi thangkha tini. Koita dige thwikha saimanya, jamaini buphani buma ta. Tak sari phaising jotoni yakni borok rok thangbaikha, bo jamaini bini kakani nogo thwi thangkha. Hwnkhe jotono thangbaikha, jamaini bwta song akon rok jotono thangbaikha, chini parani borok rok bo thangkha. Ayang thangwi kasto khai kamonai hinwi. Yaboni ta aswk tongthok chathorokni bisingo si haikhe thwi thang khe emne o nana thwitwi thwitwi wngwi tongkha. Haini bagwi borok Kailabari dosukha. O Kailabari paikha tini bo ba tongkha. Haiphano kintu Kailabari paisukya kheno hinwi saiman na ma. Khana 4 din ni tei Kailabari tongo. Mo hai niyom je 4 din dino tei kaisa Kailabari wngna nango, abo Brahmon phai. Borok pori tei sa kai kalangwi thang khe abo borok tei ongla kha. Abo tei borok khai de mano. Niramis rok pai ma khainai hai se ble. Ma khlainai, abo. Acha, dini Kailabari ma khainai no. Ma khlainai, abo pore. Mai ni daitto ma, mai kapur ni daitto ma nanai. O, bhat kapur daitto. Oh, eta kalke holo le. Ab khana wngkha mo tana. Uchin phuru 4 din dinang man hai khe. O, koto kisu niyom tongkho, jebo khana Brahmon phai kaijaknai, er pore chwla bwrwi ni sob kisu ni daitto nanai. Aborok kuno ongla kha, abo pore 15 din ni pore ongsinai. Ariya bu berai maliya. Hai wngkha ta. Hwnkhe tho tabuk bo nogo phai thangkha. Bo je laptop talang hwnwi nono samani, laptop, hwnkhe bini rang, mobile rok toni kalang thangkha ayang dogan ni o siri o, ang abono tabuk tulsi bai twi sari nogo dabai sinai khe bo phai twi tukui nogo hamnai. Chini gari khungsa ayang baire tongkho, Dara Krishna gari khungsa talangjak khe o gari no bo ang saka nwng nogo phai twi rok tukui ya hwnwi pore gari da sidi hwnwi. Khe aro tabuk kisa bo kuthi bari no haya diba. O thwinai juk nana oro thwiya, bwsla kusun nogo thwikha, haiphano borok to niramis ya diba. Aboni bai nogo phai twi rok tukui nogo habini saka chwrai gwnang ba. Wngkha bo oro mobile rang hwnkhe laptop kalangwi thangkha, hwnkhe tho ang tabuk mono tulsi twi sargrani. Sakla no muthuna chesta khai tongo ama, ar baba khe to thuya, o khijang tisa tisai tongo. Ang khe yang morok no twi aswk kha, thamuk bainai hinwi, yang blouse thepka, yang sari thepjanai tongkho. Ar mo hwnkhe babu diboro Coca Cola tomani, abono nungwi nagana twi kangma hai wngkhe bono thanda nungano. Nwng nungnai da ama kisa? Ang basuk Coca Cola ra thokjakya. Nukha ta muthu dipho bono. Thuya po. Haiphano thanda ba nungwi naya no hinwi tong tabuk. Babano muthu khe haikhe. Tabuk khe nogo ang manwi khunwi thumna phaikha ta, ar bini babu sok paikha, bini babu sok pai twi tubui se tabuk bwswlani gana rokokha. Hwnkhe ang saklano muthwi tongmani, aboni bagwi vlog khaimaliya. Sakla bwsani putu rok, ban rok joto inogo mang. Twi kutung bo inogo. Swlaksa o jaga o. Hwnkhe tho, tini ni video aswk jora no saimaliya, bwswk jora tei kaham khaima kha abo editing khai phuru khe saima sinai. Khana tei kisa kwtal video twi norok bai do tini malai phiyok no hor kaham imang kaham nukdi.